Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku-angku, dunsanak-dunsanak sadonyo, di ma se barado kini ko. Mudah-mudahan lai sihat-sihat sajo lah andaknyo. Jauah awak dari sakik, apo lai piruih kini ko, andaknyo jan kanai andaknyo. Virus corona, ye. Tu bahaso kininyo covid, ye, covid-19. Nah, mudah-mudahan kito sadonyo lai sihat-sihat sajo lah andaknyo, yo. Nah, di ma sajo awak nan di rantau, nan di kampuang, dunsanak-dunsanak sadonyo, uni-uni, etek-etek, mamak, kamanakan, pokoknyo sadonyonyo lah. Nah, angku-angku dunsanak sadonyo, samo-samo awak tahu gitu. Dak lamo lai doh. Ko, bulan puaso lah ka tibo. Tingga barapo ari lai nyo. Ha. Kalau di kampuang sisuak, ha, ado batuak lu ah. Urang ka puaso ko, mubarik-mubarik tu dikumpuannyo dalam rumah. Ndak ado nan di lua tu surang juo. Rumah sadonyo. Bacari limau puruik, limau kapeh. Ha, bariciah. Masuakkan dalam kolam aia. Balai basuah. Atau basombuakan sadonyo tu ka anak-anak. Sabab ka masuak puaso, artinyo mambarasiahkan ati. Barasiahkan ati pado kakak, barasiahkan ati jo urang gaek. Nah, itu. Sabab ka masuak bulan suci namonyo, bulan suci Ramadan. Nah, itu caro di kampuang. Tapi kini baliak ado jo urang ka masuak puaso ko balimau jo, mandi balimau. Mandi ka batang aia, tapi samo-samo bacampua se. Laki-laki padusi, ha, bainduak. Ha, tu indak tu doh. Nah, angku-angku dunsanak sadonyo, karano puaso lah ka tibo ko, batuak lai. Marilah basambuik jo sanang ati, godang ati, Pak. Bulan puaso ka tibo. Nabi lah ngecek, Pak. Barang siapo nan sanang atinyo datangnyo bulan Ramadan, diharamkan jasonyo dari api narako. Tapi jangan sanang se. Sanang artinyo, sanang ati, Pak. Bulan suci, bulan ampunan ko. Karajokan puaso sinan. Dan sagalo macam rangkaian ibadahnyo. Nah, jadi doso diampunkan. Sudah tu, amal ibadah awak tingkekkan pahalonyo. Nah, tu sanang ati awak. Nah, cuman ado lo nan manjadi awak kini ko, kini ko corona ko. Sadiah awak nyo. Yo, kalau di muko awak, diliek ndak baa-baa bana tu. Ado nampak, tapi kalau diliek di televisi, dan jo di HP-HP, banyak nan lah konoi. Ha, di awak di Indonesia se lah nan maningga ko labiah 500 urang. Ha, itu. Alun lai nan di rumah sakik. Lah kabalahan lo dokter-dokter tu mauruihnyo dek awak. Ibo arinyo. Itulah kini tu. Dan juo banyak amal-amal ibadah awak bagai, dan, tapi karano uzur namonyo, kalau uzur ndak baa. Yang penting jangan sumbayang se lah tingga. Sumbayang totop. Tapi kini tu dek pamarintah, jangan bakarumun, jangan balungguak-lungguak. Nah, kalau sumbayang jarang-jarang sajo. Atau kalau sumbayang Jumaik di rumah se. Sabab banyak nan ka tibo dari ma, dari ma. Apolai kalau musajik di tapi jalan. Dari ma, dari ma tibo. Ha, entah inyo mambao, entah di ado di awak piruih tu. Kanai urang di awak, awak nan manzalimi urang. Kanai awak kanai di urang. Ha, itulah. Soalnyo nan nampak tu tuang. Ado lo urang ndak ado ditakuik corona tu doh. Nyo nan nampak. Buktinyo nan nampak. Dek sajolah sabulan 2 bulan, ko lah bara urang mati, ko lah banyak kan. Sakik. Atau jo lopak. Nah, itu. Ado. Ah, tu dek nagari awak, sudah di ma. Sampai nagari urang bagai lah putuih aso, urang tu lah bunuh diri, ndak tolok lai dek. Alah baturuk-turuk, kena mangubuakan mayik. Ha, kalau kanai corona itu, ndak ado nan manta itu doh. Ha, pamasuak artinyo. Ha, bahkan keluarga awak sajo takuik, kalau lah konoi, mintak aia minum, sia kau yang mintak aia minum, lari. Ha, dokter-dokter tu lah bisa mandakek ibo awak dokter. Ha, itulah kini tu. Apolai ka masuak puaso, anjuran dari pamarintah, tarawih di rumah se. Sumbayang di rumah. Cuman namonyo hadiahnyo pulo dek awak ko, sumbayang, memang sumbayang sunaik tu rancak di rumah. Jan rumah tu jadi kuburan. Jadi rumah tu jadikanlah buat mangaji, buat sumbayang sunaik. Cuman nan jadi masalah kini tu, nak sumbayang tarawih, lai ko lai ka sumbayang di rumah. Itu pulo tu. Lai lah ka tarawih. Kalau di musajik kan sanang ati. Syiarnyo gumbira, rami-rami, uso jo kawan, tapi kalau lah di rumah, lai ko lai nan sumbayang, itu pulo. Nah, jadi kini tu anjuran dari Majelis Ulama itu model itu. Nah, jangan balungguak-lungguak buko basamo, maundang kawan-kawan. Kalau nak makai buko je buliah, bukan ndak buliah makai buko, karano tu sunaik, tu rancak bana. Surang lagi urang buko puaso, dapek lo pahalo sabanyak urang itu. Nah, diantakan. Diantakan ka rumahnyo lapek sogon tu, kolak tu, antakan ka rumahnyo. Caronyo gini tu nyo. Awak bisa juo basadakah. Nah, tu peringatan-peringatan, pengajian-pengajian. Majlis taklim, nuzul Quran. Koni itikaf bagai. Ha, kalau bakumpua-kumpua, kan ado juo musajik tu sampai 500 urang bagai, cek musajik tu bakumpua. Itikaf lah surang-surang. Ha, suduik-suduik musajik tu. Ha, caronyo kini tu nyo lai. Ha, bahkan sumbayang ari rayo bagai. Cuman sumbayang ari rayo ko baleh diganti ni. Kalau sumbayang luhua, sumbayang Jumaik, bisalah diganti sumbayang luhua di rumah. Tapi kalau sumbayang ari rayo, ndak ado. Ha, ka sumbayang, katubah surang di rumah. Sumbayang ari rayo surang di rumah. Atau awak bakatubah, anak-anak awak jadi makmum. Nah, itulah bingungnyo kini. Bahkan mambayia zakat fitrah, itu ditransfer lewat bank. Nah, itu kini namonyo. Tapi sungguah pun baitu, angku-angku dunsanak sadonyo, kito doakan, mudah-mudahan corona ko pai lah capek. Sonang ati awak masuak bulan puaso, gambira awak. Jadi bisa karajokan puaso sabaiak-baiaknyo, sumbayang tarawih awak samo-samo, bara jo sanang hati tu. Awak buko basamo awak. Ha. Awak buko basamo tu nan manyanangkan ati tu kalau banyak makanannyo, kolak. Tu, kurma, banyak tu. Rusia apo arinyo. Itulah ambo nasi kotak tu. Apolai kalau ndak boreh urang tibo tu dah. Lah ambo bawa pulang tu. Ha. Cuman iyo kadang-kadang, kalau lah busia lo, paruik tibo di rumah takantua. Ha, kadang-kadang tingga sumbayang Isya. Sumbayang tarawih lah talalu. Lah jago, satangah malam. Ha, itu pulo. Ha, tuan-tuan janganlah. Dek corona ko minta ka Tuhan, mudah-mudahan abih lah lai yo. Ha. Awak sadar, itu mungkin peringatan buat awak sadonyo. Salamo ko awak banyak lupo. Pai musajik, tapi nak ka musajik, akhirnyo ndak buliah ka musajik lai. Ha, majlis taklim rami-rami, awak ndak pai. Ha, kini ndak buliah majlis taklim lai, bah. Ha, pai ka Makkah, umroh. Ha, banyak juo urang pai ka Makkah, paling selfie-selfie. Ha, itu pulo. Ha, ikolah kini tu, ah. Peringatan ka awak. Gila diingek je jo kampuang bumi ndak talok dah. Ha, diingek je dek caramah-caramah ulama, ustaz-ustaz ndak talok dah. Ha, awak malangga juo. Ha, dah tu lah tibo lah banjir, lah baranang. Banjir, dima-dima banjir, ndak talok dah. Wakatu itu iyo, takabia sadonyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wakatu itu lah sudah tindak. Ha, cubo kini ko. Apolai kalau kini ko, sakali tibo, corona tibo, banjir tibo, gampo tibo, ha, ndak ka bedo arinyo tu. Ha, tu lah ciek-ciek diagiah dek Tuhan. Peringatan. Nah, kini tu itulah. Ulama tu banyak dilecehkan urang. Caci-caci. Dihino-hino. Andaknyo jadi pelajaran lah dek awak ko. Mako tu banyak awak badoa. Bacolah doa Nabi Yunus tu, ah. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Atau Nabi Yunus tu nyo, "Oh, aku ndak ado Tuhan selain dari Allah. Maha Suci. Kami lah salah. Kami termasuk orang zalim. Minta ampun, Pak." Atau doa Nabi Adam tu, ah. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu pabanyak dibaco gitu. Itulah angku-angku dunsanak sadonyo. Nah, mudah-mudahan bulan puaso sabanta lai awak sehat-sehat sajo, bisa mangajokan puaso sabaiak-baiaknyo. Ado lo urang batanyo, karano mau sampaikan di kuliah subuah, cako, ha. Baraso imbauan dari pamarintah, sumbayang tarawih, ndak usah badakek-dakek bana, atau kalau di rumah sajo. Mungkin haji tu alun jaleh lai, antah ka ado atau indak. Ado lah batanyo, Lailatul Qadar ditunda pulo, ndak? Lailatul Qadar ndak ditunda doh, tatap ado. Cuman sia nan dapek tu ndak jaleh. Lailatul Qadar ndak ditunda tu doh, kamatian ndak ditunda tu. Sia nan lah ado jatahnyo, ambiak lo jatahnyo lah, ndak bisa diundur-undur tu doh. Rasaki ciek, ndak ditunda, bara rasakinyo itu dapek dinyo. Nah, itulah angku-angku dunsanak sadonyo. Ciloteh urang awak namonyo. Awak badoa sajo, mudah-mudahan jauahlah corona ko lai, awak lai sehat-sehat sajo, awak nak kanai, jan sampai awak kanai, ya. So, kalau kanai di, ndak bisa kalua awak tu doh. Alun kanai sajo lai ODP caro kininyo, kini kan banyak ODP, pandemi. ODP tu urang dalam pemantauan. Pandemi tu seluruhnyo, bencana keseluruhan dunia. Kalau endemik itu hanyo sabagian. Nah, itu. Banyak ini, COVID-19 lah. Banyak namonyo. Lockdown lah. Nah, itu banyak ndak jaleh dek awak. Lockdown itu, tu. Ndak buliah, anu, urang di lua ndak buliah ka dalam, urang di dalam ndak buliah kalua, yo. Lah banyak ndak jaleh dek awak. Itulah kini tu. Tapi lah banyak lo urang tahu. Nah, itulah angku-angku dunsanak sadonyo, sakali lai, mari kito badoa. Nah, mudah-mudahan jauahlah corona ko, sahinggo sambuik bulan puaso ko jo ati nan sonang, ye. Jan sampai tingga puasonyo. Jan sonang sajo, sonang, tapi ndak puaso, ye. Ado tigo tu nan ndak bisa tinggakan. Sadek ciek, sudah tu sumbayang wajib ciek, sudah tu puaso. Nah, kalau sakik, itu nyo mampu sajo. Kalau alun mampu lai, ya, basadokoh sajo. Kalau haji baitu pulo, mampu dan juo aman di pajalanan. Kini walaupun mampu kini tu, tapi pajalanan ndak aman karano virus ko. Sampai-sampai kini baliak tu ndak ado urang tawaf doh. Salamo ko dunia takambang, awak iduik ko, iko lo baru ko baliak ndak ado urang tawaf. Longang sangaik di Masjidil Haram tu. Ambo maliek di TV tu longang. Masjid Nabawi tu sapanuahnyo urang tarolah tu, kini longang sangaik. Ndak sadiah awak tu. Mudah-mudahan Tuhan maangkek sadonyo ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.